kɛn caŋ. A wäni kɛ kuny caŋ. Di dial ya kɛ di du. Kɛ usela mi cɛ ti. Di nhial ya kɛ buɔm du. Mɔl piny ket kɛ ji̱ di. Kɛ gua̱c in ci ru bak. Lakin juth kin a kam nhial ya kɛ ji̱ ket kɛ ji̱. Di puɔ̱nyɛ. Oh, what do shall sin? Wakum di daddy, la kuar kɔydɛ, lan nhial la tin ni kula cin cin ni la tin ni kula la cin lɔŋ. La la kuɛŋ in ŋuari du wɛrin dɔŋ. Oh, salami sat kɛ ji̱. Oh, salami sat kɛ ji̱. Salami sat kɛ ji̱. Salami sat kɛ ji̱. Kɛ ji̱ nɛ bɛ piny kuth wi̱i̱ pa̱a̱m kɛ mac. Kɛ tul kɛ juth kani cu ji̱ Israel dual. A ci Musa wee la zɛ kɛ dual. Ɛ ji̱n ni jaŋ bul kɛ ruac, ɛ ji̱n ni ret bani dɛr, ɛ ji̱n ni jak cieŋ kɛ cuŋ ni dɛr, ɛ ji̱n ni dol dagon. Wakum mi di daddy, la kuar kɔydɛ, lan nhial la tin ni kula cieŋ cieŋ ni la tin ni kula la cieŋ dɔŋ. La la kuɛŋ in ŋuari du wɛrin dɔŋ. Oh, salami sat kɛ ji̱. Oh, salami sat kɛ ji̱. Ci rɔ runy kɛ luth lɔ kuɛlɛ tiniku. Nyuth kɛ ji̱ lɔ kuth cak ŋuani dial. Cäŋ ci cak kɛnɛ mɛ tiɛk cäŋ kɛl. Paya mɛn ni kuɛli ŋut kɛ ni gi dadiɛn. Ni ŋuani dulo kɔn ma bɛl cɛ ranɛ. Duŋ di mi cɛ ho. Wakum mi di daddy, la kuar kɔydɛ, lan nhial la tin ni kula cin cin ni la tin ni kula la cin dɔŋ. La la kuɛŋ in ŋuari du wɛrin dɔŋ. Oh, salami sat kɛ ji̱. Oh, salami sat kɛ ji̱. Salami sat kɛ ji̱. Salami sat kɛ ji̱. Malɛ, malɛ. Ca inɛr kɛ malɛ bä ni kun diaal. Rɛy caŋ lɔŋ kä guandan. Jɛn ca mi gɔaa lɔŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ rialikä cɛ duɔ̱r gɔ̱r ni kɛ ni̱n tëë ci duɔth diɔ̱k ɣöö bä ben live. Kä mɛn bä ben kɛ kui̱dɛ. Ɛ riɛt mi ca lat rɛy köl gɔ̱r gua̱a̱ndan ɛmɛ. Riet ɛn ca lat ɛ ɣöö nɛ kɔn Kritini, thilɛ kɔn gua̱a̱th mi dee ni lam ni nɛy tin kɔ̱kiɛn. Kuara mi ŋa̱th, kuara mi ci ŋa̱th, ŋɛth ɛ Mɛthia kiɛ cɛ ŋɛth. Ɛ wa ci kɔn ro̱ŋ kä ɣöö dee kɔn ram mɔ dee kɔn lam. Nɛmɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl kä dup tin kɔn tin ŋiɛckɛ ni göök tin cɔal kɛ göök guɛy kiɛ göök ka̱a̱cni. Ala göök kacä. Ɛ ɣöö dee tin ca lat dee kuir, cakɛ kuir. Ala ɣöö Bible tëëkɛ mi cɛ nyuɔth kɔn ɛ jɛn ni, we don't have to curse somebody. Ala raan ci kɔn bä curse. Canɛ jɛ mɛn wi̱c kɛn dee tin dee kɔn kɛ kuir. Canɛ duɔ̱ɔ̱r kuɛnä. Kä Peter nhiam, ciök 2, kä bɛth 11 kɛnɛ bɛth 12. Nhöökä, ɣän la̱ŋä yɛn tin ce̱tkɛ rööl kiɛ ja̱a̱l ti ci jiɛɛr rööl yɛn ɛn ɣöö ci lo̱ckun bi di̱t kɛ nyin jiäkni pua̱a̱ny tin tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ ti̱i̱dan. Ciɛŋä a gɔaa rɛy juri kɛ ɣöö mi dee kɛ yɛ lat jɔ̱ɔ̱r ilapɛ ji̱ nyuɔɔni. Gɔaa ni ɣöö bikɛ lätkun nɛn, kä bikɛ Kuoth liak kɛ cäŋ in duɔ̱p in gul ɣɔw. Nɛmɛ ɛ Peter. Peter ɛ jɛn gɔ̱r mɔ. Cɛ wee nhöökä. Mɛn dee yɛ läŋ kɛ jɛ, yɛn nɛy tin ce̱tkɛ rööl kiɛ ja̱a̱l wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣöö nɛ? Ɛ ɣöö yɛn panykun ɛ lo̱ckun ci di̱t kɛ nyin pua̱ny kɛnɛ cäŋ jiäkni tin tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ puɔ̱nydan. Kɔn puɔ̱nydan mɛn tämɛ. Ala puɔ̱ny ria̱ŋ. Tëëkɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti tɛɛr ɛ ko̱r kɛnɛ ŋu, kɛnɛ ɣɔw, kɛ ɣɔw ɛ jɛn ber. Bɛ puɔ̱nydan mɛ bɛ cɔl ɣöö ber kɛ ɣöö bɛ kɔn tɛn go̱o̱rɛ bɛ kɔn kɔ la̱t. Kua di luaac nyin ɣɔaa. Kä tin diaal ɛ nɛn kɔn, te nɛn kɔn kɛ ce̱tkɛ leer kuël yɔ̱ŋ kɔn amäni tin diaal ɛn kɔn te nɛn kɔn kɛ. Ala puɔ̱nydan ɛmɛ kɛ lo̱kdan kɛ jɛ a ko̱r nɔmɔ, ɛn lo̱k kɛ ɣöö bɛ kɔn tɔ̱tɔ̱ bɛ kɔn kɔ guɔ̱ɔ̱r a ko̱r. Ca kɔn kulɛ jiök mɛn tuɔɔk ni jɛn ɛ ɣöö yɛn ɛn tämɛ cieŋ yɛn rɛy nɛɛni te ka̱n thuɔ̱k ɛmɛ ka̱n jek. Kɛ ɣöö ka̱n thuɔ̱k ɛmɛ ka̱n jek, yɛn min bia la̱t jɛnɛ. Ɛ yɛ ca bä kuäth kɛnɛ bay ɛ wi̱c ca go̱o̱k ɛ yɛn ɛ ti jiäk kɛ la tin bä raar thokdun. Te ti kɛ dup ti bi banɛ ŋi̱ny ni rɔ̱dan. Ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl kä dup tin ŋi̱c kɔn kɛ rɔ ɛ ram mɛ kui̱rɛ ni dɛy tin kiɛn. Baibol ɛ jɛn mi ci yɛn wä rɛy nɛɛni tin kɔ̱kiɛn. Cieŋä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba liaŋ ni Kuothdun kɛ jɛ, ci ma ɣöö ba kuɛth ni Kuothdun. Thilɛ kɔn gua̱a̱th mi dee kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn dee kɔn kɛ lam kɛ jɛ other Christian. Thilɛ kɔn gua̱a̱th. Kɛ Ɛpɛsɛth, canɛ duɔ̱ɔ̱r mɛn guic kɛ Ɛpɛsɛth. Ɛpɛsɛth. Ciök 4. Mini kuɛn kɛ kɛɛl. Ɛpɛsɛth ciök 4. Kä verse 29 wä kä 32. Ɛpɛsɛth ciök 4 verse 29 wä kä 32. Ɛ jɛn inɛ, a thil ruac mi jiääk ɛ mi bi raar thokdun kä latdɛ ni min gɔaa ɛ mi luäŋni naath kä ŋuni min görkɛ. Kɛ ɣöö mɔ bia la rɔ bɛ mi gɔaa la̱t kä nɛy tɔ bi jɛ liŋ tɔ̱. Kä cuarɛ Yiëë in gɔaa rɛl rɔ lɔcdɛ jakä jiɛth. Kɛ ɣöö Yiëë ɛ biɛl mi nyuɔth ɣöö kɛ yɛn ɛ Kuɔth kɛ cäŋ duël. Wuɔcɛ cieŋ kɛc luaac diaal kɛnɛ gakdu kɛ ŋak nɔm kɛ guiɛr kɛ laat jiäkni diaal. A lo̱ckun kɔ̱c kɛ rɔ kä nhɔk rɔ, päl rɔ ikä ce̱tkɛ min ci Kuoth yɛ pälikä rɛy Mɛthia. Ala nɛmɛ ɛ buɔ̱ŋ mɛ ka̱m ɣän jɛ kɔn ala mɛn cuɔm kɛ kɔn kɛ jɛ wänɛ mɛ. Ɛ jiök ɣän kɔn a thil ruac mi jiääk mi bä raar thokdun. Latdɛ ni mɛn gɔaa. Latdɛ ni mɛn gɔaa mɛn bi luäŋ ni naath. Mi ca wä latdɛ ni mɛn gɔaa mɛn bi luäŋ ni naath ɛ ɣöö ala ji̱n puɔ̱nydu. Ŋuni mi bi naath, mi bi kɛ naŋ inɔnɔ. Nɛmɛ ŋu ŋuɔ̱t ni jɛ kɛ jɛ mɔ. Kiɛ ŋu kap bä ŋi̱i̱cä mɛ nhial kɛ jɛ mɔ. Ɛ ɣöö ɛn Christian kä kɔn. Ci ɣöö bi kɔn i̱ kɔ̱kiɛn, bi kɔn kɛ kɛth, kiɛ bi kɔn kɛ lam. Thilɛ kɔn gua̱a̱th. Mi ca ka̱m kɔn kɛ jɛn time mɛ. Ca moc ni kɔn kɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö banɛ ruac gua̱nan banɛ jɛ naŋ tuɔ̱ŋ ni ɣöö a da̱ŋ ŋuan kɛ ɣöö derɛ cop. Gua̱a̱th ɛn kɛn cop thi̱n. Whether ram mɔ ŋäcɛ Mɛthia kiɛ cɛ ŋäc. Inɔnɔ cɛ gak kiɛ kɛn ɛ gak. Inɔnɔ. Ci lua̱ŋdan ɛ ɣöö banɛ jɛ kɛth in ram mɔ kiɛ banɛ jɛ lam. Inɔnɔ. Nɛmɔ bɛ nyoth ɛ ɣöö kɔn göök ti guey. Ti la göök ka̱a̱cni kiɛ nɛy ti ka̱n ma ruac in ca ka̱m kɛ ka̱n jɛ guɔ̱ɔ̱r. Ca wee latdɛ ni mi gɔaa mi bi luäŋ ni naath ci ma wee bia lat ni ŋuak ti ba wä kuoth ni yɛ kɛ yɛn Christian. Latdɛ ni mi gɔaa mi luäŋ ni naath kiɛ mi bi nööŋ ni mal. Kɛ ɣöö nɛy ti bi jɛ liŋ tɔ̱ bɛ mi gɔaa bɛ wä lät kä kɛ future gua̱a̱th in te nhiam. Inɔnɔ. Nɛmɛ ruac kɛl mi ca ŋun. Tëëkɛ bok kɛl bä mi dee kam kɔn mi ci kuäär puɔ̱nydɛ cɛ ŋi̱i̱c. Kä Matthew ciök 5. Matthew ciök 5, canɛ jɛ mɛn kuɛn. Ban jɛ ka̱n kä bɛth 10, ɛ wä kä bɛth 12. Ban jɛ wä ka̱n kä 43, ɛ wä kä 45 ɛ nyɔk. Ɛ jɛn inɛ. Nɛy ti ca moc riɛk kɛ kui̱ ciɛŋä cuŋni, ca kɛ poth kɛ ɣöö Kuäär Nhial ɛ duŋdiɛn. Ca yɛ poth mi kuoth naath yɛ. Kä moc kɛ yɛ riɛk. Kä la̱t kɛ yɛ jiääk diaal kɛ ka̱a̱cni kɛ kui̱dä dualɛ to̱k kä a lo̱ckun tɛth kɛ ɣöö mucdun cäŋ nhial ɛmɛ di̱i̱t. Kä cikɛ göök Kuɔth tëë wal, ci kɛn kɛ lɛl di, ci kɛn kɛ näk ɛnɔ. Ala ɣöö ma lat kɛ wanɛ mɛ jiök ni kɔn ni, mi ca yɛ moc kɛ rik. A lo̱ckun tɛth kɛ ɣöö ɛn Kuäär Nhial ɛmɔ, mi la kɔn a liŋ ɛ tämɛ Kuäär cik nhial ca rial kä mɔ. Ɛ duŋ nɛɛni te ca moc rik kɛ kui̱ ciöt kä Mɛthia. Ɛnɔ. Ca kɔn kulɛ bi jiök inɛ. Ca kɔn jiök, ca yɛ poth mi kuoth naath yɛ. Ca yɛ poth mi kuoth naath yɛ. Kä moc kɛ yɛ rik. Kɛ ka̱a̱cni, te lat kɛ jɔkdun kɛ kui̱dɛ. Dualɛ to̱k kä a lo̱ckun tɛth kɛ ɣöö mucdun cäŋ nhial mi di̱i̱t. Kä jɛn mɔmɔ mɛ tuɔɔk kä yɛ mɔ, cɛ tuɔɔk kä yɛ kärɔ̱. Cɛ tuɔɔk kä göök Kuɔth tëë ci duɔth jɔŋ wä. Ɛnɔnɔ. Alo ciɛ ji̱ di̱t ɛn ɣöö bi ti̱ti̱ bikɛ ben tuɔɔk kä kɔn. Kä luɔtdan ci ɣöö mi ca kɔn cu lat ɛ jiäk kiɛ ca mi jiäk ca cu lat kɛ kui̱ kä mɛn ŋɛ̈th kɔn ɛ i̱ bi luɔtdan ɣöö i̱ bi kɔn kueth i̱ kiɛ bi kɔn a lɔ̱ŋ. Nɔ. Nɔmɔ bɛ nyuth kɛ kɔn göök guey, kiɛ kɛ kɔn la kɔn ti ciɛɛr ti guey, kiɛ kɔn ji̱ ka̱a̱cni ti kui̱ny mɛ lät kɛnɛ. Luɔtdan ɛ ɣöö di, ɛ ɣöö, mɛ la lar kɛ ba muany geer, inɔnɔ. Bi duɔl bi muany geer, ca ilar mi jiääk ɛ ji̱n, ɛ jɛ la luɔt Christian ni dumɔ. Ɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bi muany geer bi wä kɛ wä, inɔnɔ. Ja̱th pek kɛ ɣöö ci Kuɔth ka̱a̱ŋ ram mɔ. That's it. Canɛ män wä kä bɛth 43, wä kä 45. Cia ji̱ liŋ ɛn ɣöö ca jɛ lar i̱, nhɔk gua̱n thi̱i̱k ɛ dukä nyier gua̱n tɛɛr. Kɛn lar jɛ yɛ i̱, nhɔkɛ ji̱ tɛɛr run, kä palɛ kɛ kui̱ nɛɛni tin muɔc kɛ yɛ kɛ rik. Kɛ ɣöö, bi yɛn a gaat guurun in te nhial, kɛ ɣöö jakɛ cieŋdɛ kä lɛp, kä nɛy ti jiäk, kɛnɛ nɛy ti gɔw. Kä jäkä nhial kä ji̱ cuŋni, kɛnɛ nɛy ti thil cuŋ. Kä mi nhɔk yɛn nɛy ti nhɔk kɛ yɛ, ɛ muc ŋu kä bia ji̱ gɔk. Kä ciɛ jɛn min lat kɛ thuɔ̱l thil bä kä bä. Kä mi nɛrɛ ni dämuɔɔr kä rɔ, leny la dun la nɛɛni tin kɔ̱kiɛn i̱di. Cɛ mɛni jur inɔ bä. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi yɛn gɔw ɛlɔ̱ŋ, ce̱tkɛ guurun in te nhial. Ala bok ɛmɛ mɛ kamɛ jɛ kɔn kɛ jɛ. Nɛmɛ, kɛn buɔ̱ŋni ala ciök dhiec ɛmɛ, kɛnɛ ciök bäkɛl, kɛ ciök bärɔw la ka cɔal kɛ Sermon on the Mount. Ŋi̱i̱c Mɛthia mi ŋi̱i̱cɛ ji̱ Israel kɛ Tɔra. Kuekɛ lɛ ŋi̱eec kɛ Tɔra. Ala buɔ̱ŋni Muthɛ dha̱ŋ dhiec. Tuk cä kɛ ɣɔaa, wuɔth gaan Israel, kuɛn Israel, kuɛn ji̱ Israel, kɛ bok, Levi, inɔnɔ, kɛ Deuteronomy. Buɔ̱ŋ da̱ŋ dhiec ɛ ti la ka cɔal kɛ first five book of the Bible. La ka cɔal kɛ first five book of the Bible. Kɛn buɔ̱ŋ da̱ŋ dhiec ɛ ti mëë ku Mɛthia, ala Yecu, mëë kuecɛ la go̱r ɛn ɣöö bɛ kɛ ŋi̱eec. Kɛn buɔ̱ŋ ti ti Kön Mɛthia, mɛ la kɔn ni Mɛthia, ci kɔn luɔt mi di̱i̱t, ci kɔn ŋäc kɛ kui̱dɛ. Ala Mɛthia. Ala tëë diɛw diɛw ni kɛn diaal, tëë diɛw diɛw ni kɛn diaal. Tha̱a̱ŋ ŋuani tëë ca ruacni kɛ thi̱n, mɛni tëë ci Muthɛ, kä ruacni thi̱n. Mëë kulɛ bi tekɛ kuth ci ni kuɛ kual thiec kä chapter 19 kɛ jɛn, Matthew mɛ. I̱ cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee wut dee rɛ ciek dee däk. Cɛ na kul jiök kɛn yɛn kuɛn tuk ɣöö an ɣöö mëë cakɛ la tuut kɛn ŋuɔ̱ɔ̱t. Cua wut pɛɛr kɛ mi ci Muthɛ jɛ la̱t kɛ. Ca jiök kɛ ŋu ci Muthɛ jɛ la̱t kɛ mɔn ɣöö mi cɛ tek waŋ mi jiäk mi nɛn kä ciek bi gɔ̱a̱r warɛgak, bi warɛgak kɛ di̱i̱t ni̱n ɛ bi gɔ̱a̱r. Inɔnɔ, bi yuk kueŋ tet kädɛ ko̱o̱run, mi tëëkɛ wut ɛ go̱o̱r bɛ ci wiak kamɛ warɛgak bɛ jiök ɛn, kuɛn ɛn warɛgak jɛ nɛ cɛ däk ɛn wut ɛ ciɛ kuɛn. Inɔnɔ. Cɛ jiök ɛ ɣöö bum wäthkun. Cu Muthɛ yɛ cu pal nɔmɔ ala ɣöö tha̱a̱ŋ ŋɔaanä. Tëë gul kɔn inɛ la ri̱wdiɛn lat kɛ Old Testament cakɛ wul la̱t kɛ ci Kuoth, i̱ cɛ kɛ jakä ɣöö bakɛ la̱t kɛ tɔ̱ gɔw ala buɔ̱m ŋi̱eec nath. Ɛnɔnɔ cɛ tha̱a̱ŋ ŋɔaanä cɛ kɛ pal thi̱n. Mɛthia mëë kuël ben kɛ jɛ bëë kɛ ɣöö bɛ gua̱th tëë tekɛ diɛw diɛw ni. Ala ɣööŋ ɣööŋ ni bɛ kɛ ben diɛl ɛnɔnɔ. Ɛ jɛ luɔt ëë bä kɛ jɛ. Tɔ̱ ram ëë bɛ ben ŋi̱eec. Ala first five book of the Bible. Buɔ̱ŋni Muthɛ da̱ŋ dhiec mëë bä kɛ ben ŋi̱eec ɛn Mɛthia. Cɛ kɛ ŋi̱eec kä chapter 5 kä Matthew, cɛ kɛ ŋi̱eec kä chapter 6, cɛ kɛ ŋi̱eec kä chapter 7. Ala chapter da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti kɛn ŋi̱i̱cni ti ti la ka cɔal kɛ Sermon on the Mount. Gua̱thɛ ci Mɛthia cɛ ŋi̱i̱c mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ ŋi̱eec kɛ kui̱ ŋukä. Kɛ kui̱ tëëkɛ mëë nhiam kɛnɛ tëëkɛ mëë. Kɛ kui̱ kä ɣöö tëëkɛ ti tekɛ diɔw diɔw ni kɛn tɔ̱tɔ̱ bɛ kɛ ben thia̱a̱ŋ. Ɛnɔnɔ. A wanɛ mëë jɛ cu la̱t kɛ. Cɛ kɛ jiök i̱ cia ji̱ liŋ kä pek in nhiam ɛn ɣöö ca jɛ lar nhɔk gua̱n thieekädu kä nyier gua̱n tɛ̈r ɣän lar jɛ ɛn ɣöö nhɔakɛ ji̱ tɛ̈run kä palɛ. Kɛ kui̱ nɛɛni tin muɔc kɛ yɛ kɛ. Instead of ɣöö ca mi jiäk lar kɛ kui̱ ŋäthädu. Bi cu lam raan yur raan kɔ ben kɛ bɛ li̱w ca dee kɛn ci jɛn, ci jɛn. This is not a Christian, ci Christian ni mɔ. Christian ɛ ɣöö mi ca ji̱ lät kä mi jiääk tëëkɛ mi bi la̱t. Mi bi la̱t ɛ ɣöö bi pal kɛ kui̱dɛ. Te kɔn kɛ schedule pal kɛ. Mi ji̱ ram la pal kä diɔ̱k. Kɛ thiam gua̱a̱th ɛ tɔ̱ ji̱ kɛ weather mi ci rɔ jiɛc kɛ bakä mɛn keri. La gua̱a̱th ɛ tɔ̱ ram mi ci guic jɔ mɛ ku a gɛt ni mɛl lät imɔ. You have to put him or her in your schedule. Ala bi mat rɛy pal du. Kɛ thiaŋ la pal ji̱n kɛ kui̱ ŋukɛ ɛŋu la thiec Kuoth ɔ. Kɛ weather ɛŋu la thiec Kuoth ɔ. Kɛ weather ɛŋu la thiec Kuoth ɔ. Ɛnɔ. Kɛ weather ɛŋu la thiec Kuoth ɔ, bakä ɛŋu la thiec Kuoth ɔ. So kɛnɛ tɔ̱ ala gua̱a̱ kɛl. Bi ram ɛ guic mɔ ala gua̱n tɛɛr, ko̱o̱ŋ gua̱n tɛɛr. Definition of gua̱n tɛɛr. Ram mi ku against mɛn ŋɛɛthi ɛ jɛn gua̱n tɛɛr. Ɛnɔnɔ. Ala mi ku mɛn ŋɛɛthi kuɔ jɛ oppose. Ɛnɔnɔ. So ko kuɔ jɛ oppose ɛ jɛn simple ɛ jɛn definition of gua̱n tɛɛr. Ɛnɔnɔ. Ɛ ram mɔ puɔ̱nydɛ. Instead of bi lam ni jɛ bi yuɔr kɔr ɛ riet dial. Bi ku nɛn, bi ku nɛn ci dee kɛn. Ɛnɔnɔ. Ci jɛn. Ala mɛn bi lat. Bi mat rɛy pal du. Bi moc gua̱a̱ kɛl kɛ kɛn guäth tɔ̱ mi ji̱ ram la pal kä diɔ̱k. Bi moc gua̱a̱ kɛl. Ɛnɔnɔ. Gua̱a̱ kɛl mɔ puɔ̱nydɛ. Bi gua̱nan bi ja thiec. Shalom, shalom, malɛ. Bi gua̱nan bi thiec kɛ jɛ ram mɔ ko̱dɛ gua̱nan derɛ mi cuɛ na derɛ la lat. Ɛnɔnɔ. So kɛnɛ ti kɛn den kɔn ten ca lat. So mëë ci kulɛ tuɔɔk ca wee yɛn cia jɛ liŋ kuakä lat tëk in nhiam. Cia jɛ liŋ ni ɣöö ca jɛ lat ni ɣöö gua̱n thiek du bi nhɔk du ni ɣöö gua̱n tɛɛr bi nyiet du ni ɣöö lar jɛ yɛn ɣöö nhɔakɛ ji̱ tɛɛrun kä pal kɛ kui̱ nɛɛni tin muɔc kɛ yɛ kɛ rik. Kɛ yɛn mi nhɔk yɛn ji̱ thiek dun kä nyiet yɛn ji̱ tɛɛrun. Kiɛ tëëkɛ ji̱ thöl bokä, ala ji̱ thöl bokä. Lakin ma la neeri nɛy tin kɔn tin tekɛ puɔth thiec ni ce̱tkɛ kɛ. Yɛn bɛ dääkdun ku la ŋu kɛ kɛ nɛy ti tɔ̱. La yɛn a neri ro̱o̱dun a lo̱o̱ ci yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn ci yɛn kɔk wä nhɔk. And then bi luɔtdun bɛ ku la ŋu. Ci jɛn ma lat kɛ nɔ bä jur. Nɛnɛ jɛ Kuoth mɛn lätdɛ jɛ nɛ. Ɛn dämɛ kɛ jɛn time ɛmɛ. Kɛn a kak gua̱n dueeri mi ci Kuoth ŋäth. Mi pal i̱ nyin gueekɛ. Kɛn a kaadɛ kɛn ɛ mi gɔl kɛ nhial. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ ka̱a̱nɛ nɛnɛ ni kɔn pal kɛ gueek ɛn dämɛ mi la ciɛk ɛ ba kak ram mi ŋɛth Yecu Kritho mɛ mi kuanɛ la ŋɛth ɛ. Mi la ja leny ni kɛ ciɛk ɛ ɣöödi. Jɛn ca kulɛ lat wanɛ mɛ ɣöö nɛnɛ jɛ. Jakɛ cieŋdɛ kä lɛp kä ji̱ cuŋni kɛnɛ ji̱ dueeri. Jakɛ nhialɛ kä ji̱ cuŋni kɛnɛ ji̱ dueeri. Ɛ ɣöödi. Ala ɣöö ŋuɔ̱n ŋuak ɛ pith kɛn kɛɛl kɛn gua̱a̱th kä ɣöö bakɛ da̱a̱k kɛn ɛn ben. Luɔtdan. Canɛ rɔ bä lam. Ciɛ Christian bɛ nyoth ɣöö kɛ kɔn göök guäy. Kɛ kɔn ŋi̱eec guäy, kɛ kɔn ti ciɛɛr guäy. Kä mëë ji̱ ram mëë ji̱n pulpit. Bɛ nyoth ɣöö ji̱n pulpit kacä. Mi bi cua lo̱k ni ɣöö ca ŋa̱th ya nyɔt ni ciɛ ma la buɔ̱t nyɔt kɛ bi raan rɔ jiɛc ni cuɔ̱ŋ a cu nyɔt a jɛn gua̱a̱m bɛc ni. Ɛnɔnɔ ala ɣöö ŋa̱th dan mi ca nyɔt ɛ ca nyɔt. Tëëkɛ bok mi lɛl ma la kɛn kɔn ɛlɔ̱ŋ. First Peter. Peter ɛn nhiam ciök 35. Kä duunda ɣöö luɔth ɛ Mɛthia la Kuäär ni Yacua rɛy lo̱cnikun ɛ ciaŋ rial a ro̱o̱c kä kööp bia tek mi luny yɛn ram mi thiec yɛ kɛ ŋa̱th ɛn tekɛ yɛ. Bok ma ŋuɛ ma la käm kɔn lɔŋ. Kä duunda ɣöö luɔth ɛ Mɛthia la Kuäär ni Yacua rɛy lo̱cnikun ni ciaŋ rial a ro̱o̱c kɛ. Rial a ro̱o̱c kä kööp bia tek mi luny yɛn ram mi thiec yɛ kɛ ŋa̱th ɛn tekɛ yɛ. Ala ɣöö ni mɛ mɛn kam mi lɛn ma la käm kɔn kɛ jɛ lo̱ŋ ɛ ɣöö we have to be ready. Bi kɔn mal a ready kɛ ɣöö dee kɔn tekɛ respond to any question mi ca ka̱m kɔn. Ɛnɔ. Nɛ mɛ jɛn bok ɛn lɛn dan lɛn a mala käm kɔn luŋ, my favorite verse mi lɛn a mala nhɔk luŋ bɛ käm kɔn ko dee kɔn jakɔ dee kɔn ready ni duŋ mi dee kɔn a liŋ ni cia dee ji̱ nɔŋ dee ji̱ nɔ ready. Kɛ ɣöö dee rɔ tekɛ respond kɛ question mi ca thiec ji̱. Luɔtdan ci ɣöö banɛ nɛy kɔ̱kiɛn banɛ kɛ kɛth nɔ. Ci jɛn luɔtdan. Bok ɛn dɔ̱diɛn. Banɛ jɛ mɛn guic. Bok ɛn dɔ̱diɛn dee kɔn kuɛn kä Rom. Rom cio̱kä 12 bɛth 14 wänɛ kä 21. Dee yɛn a ciɛɛr bä mi liŋ rɔɔdɛ tɛ ruac mɛ. Ya thaŋ guɛnɛ. La bɛc ɛ mɛth ɛn tämɛ. Tɛn kua nhɔk ɛ tɛn kuäär na thi̱n. Ɛn tämɛ mi tak bi duɔl cɛ rɔ jiɛ ɛn tämɛ lo ba kɛ kuänh nath. You know, thil ram ci dee ciɛɛr. You know, lakin mɛ ca nyin gua̱n nanɛ. La bumɛ loŋ ba mal ciɛɛr ni ti ŋuan. You know. Ɛ pɛ kɛn plan ni gua̱n jiäkni kɛ cɛ nhɔk ni wä bi ruac gua̱n nan bi wä ni jɛ ram nhɔk ni wä ba liak ni mɛn jiäkni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛnɛ, kä bɛth 14 wä kä 21. Puɔthɛ nɛy tin caŋkɛ yiëë jiäk, puɔthɛ kɛ kä cuarɛ kɛ lam. Puɔthɛ nɛy tin caŋkɛ yiëë jiäk, puɔthɛ kɛ cuarɛ kɛ lam. Ala luɔtdan nath ɛ Christian ni. Puɔthɛ nɛy tin caŋkɛ yiëë jiäk. Puɔthɛ nɛy tin caŋkɛ yiëë jiäk, cuarɛ kɛ lam. A lo̱ckun tɛth kɛɛl kɛ nɛy tɔ tɛth lo̱ckiɛn tɔ, kä ruɔ̱tdɛ kɛɛl kɛ nɛy tɔ ruɔ̱t tɔ. Caŋ rɔ kɛɛl rɛy nhöök, cuarɛ rɔ kap nhial kɛ liak. Kanɛ ni ciaŋ kɔcɛ. Kä cuarɛ jɛ cari pɛl ni yɛn. Cuarɛ mi jiääk col kɛ mi jiääk, kä carɛ wi̱dun kɛ min gɔaa nhiam nɛɛni diaal. Mi derɛ rɔ lot bä, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bia cieŋ gɔaa kɛ mal kɛ nɛy diaal. Nhöökä, cuarɛ rɔ col, palɛ jɛ waŋ luaac Kuɔth. Nhöökä, cuarɛ rɔ col, palɛ jɛ waŋ luaac Kuɔth. Kɛ ɣöö ca gɔ̱r ɛn ɣöö ɛ kuäär ni Kuoth i̱ cut ɛ duundä. Bä jɛ col. Ca gɔ̱r bä i̱, mi näk gua̱n tɛɛr buɔth ɛ, mi̱i̱ni jɛ. Kä mi näk rɛw ɛ, mɛ̱ɛ̱ni jɛ, kɛ ɣöö kɛ la̱t kä nɔmɔ, bɛ jɛ jakä po̱c. Ɛ yɛ ca tiamɛ jiäk, tiamɛ ni jiäk kɛ gɔ̱r. Ala ɣöö nɛ mɛ jɛn ɛn ca ka̱m kɔn mi ci guic, ala ci guic ɛn ruac ɛmɛ näkä tupdɛ kä bɛth 14. Rom cio̱kä 12 kä bɛth 14 a wä näkä 21. Puɔthɛ nɛy tin caŋkɛ yiëë jiäk, puɔthɛ kɛ cuarɛ kɛ lam. Ɛnɔnɔ. Puɔthɛ kɛ cuarɛ kɛ lam. A lo̱ckun tɛth kɛɛl kɛ nɛy tɛ tɛth lo̱ckun tɔ kɛ lo̱ckun jɛth kɛɛl kɛ nɛy tɛ jɛth lo̱ckiɛn tɔ. Mi ji̱n bi ben guic, wanɛ mɛ ca kɔn mi jiök nhöökä cuarɛ rɔ col. Palɛ jɛ waŋ luaac Kuɔth. Mi ca jɔɔc ɛn tämɛ la mɛn tuɔɔkä kɔn. Mi ca Christian ca cua nyuat kɛ cɛ bɛ Christian thil mi cɔal Yecu Kritho mi ci kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Te tɔ̱nɛ kɛ ka̱cni kɛn diaal ce̱tkɛ kɛ lëë te la lat kɛ picture ni. Ɛnɔnɔ. Bi rɔ cu jiac nhial, cɛ ram mɛ a li̱w, bɛ li̱w, you know, bi kɔr cu yuɔr ti diaal, bɛ li̱w cɛ bi baak, bi kɛn, bi dhɔr dak, bi ŋut teti. Ɛnɔnɔ. Ci jɛn Christian. Ɛnɔnɔ. Ala Christian luɔtdɛ. Ɛ ɣöö ala mi ca ji̱ kueth. Ɛnɔnɔ. Ala nyuthu kɛ jɛ naath, nyuthu kɛ jɛ naath ɛn ɣöö mɛn ci dhek di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä ɣɔw. Ce̱tkɛ mëë ci Yecu Kritho mëë cɛ ben. Ɛnɔnɔ. Ɛn ɣöö bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tiam Yecu Kritho. Thilɛ wi̱c mi cɛ kɛp kɛ thɛɛmni, ala thɛɛmni tɛn kɔn anɛ la te la na ŋua̱ŋ nath ŋuɔ̱t kɛ kɛ. Kä thilɛ diec mi cɛ rial kä mi cu wee bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn wä kɛp kɛ mac. Ɛn kɛ riɛt lat kɔn ti kɛ wee ya kɔn jiök riɛt kɔn ti di̱t kɛn ɛlɔ̱ŋ, kɛn bi kɔn näk tɔ̱ kɛ kɛn ba kɔn naŋ gɔɔyä tɔ̱. Ala ɣöö luɔtdan ci ɣöö banɛ naath, banɛ kä lam. Ci jɛ la luɔtdan. Kualɛ mi nɛn nɛ, gua̱a̱th ɛmɛ ca riɛn mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ca ben lar kɛ jɛn guut bɛth, ala bɛth 21 ki bɛth 21. Ca kɔn bi jiök inɛ. Ca kɔn bi jiök, ɛ jɛ ca tiam jiäk, tiam ni jiäk kɛ gɔɔy. Ɛn ɣöö banɛ tiëm, banɛ jɛ kulɛ la̱t, ɛ banɛ tiëm. You know, ɛ ɣöö banɛ gɔɔy, banɛ jɛ la̱t. Ɛ ci ma ɣöö banɛ naath, banɛ kä lam. Christian. By the way, nɛmɛ ɛ kɛl, mi dɔ̱ŋ dee kɔn ignore, nɛmɛ ɛ kɛl mi banɛ ŋäc yo̱o̱, ram mi lät mi ce̱tkɛ nɛmɔ. Ɛ gök guey kiɛ gök kacä. Ɛnɔ. Ɛ gök guey kiɛ gök kacä. Ɛnɔ. Ci mi gɔaa ɛn ɣöö dee kɔn a dee kɔn kɛ lam kɛ ɣöö bi gua̱a̱th ben run cu wee baŋ mɔ mi cɛ jek ɔ ɛ ɣöö ci Yecu Kritho ci ŋa̱c ɛn tämɛ i̱ ci ram mɔ cɛ dee jek. Ɛ ji̱n ŋa? Baŋ ci jek ɔ mi ci jek ɔ ci Yecu Kritho ci ŋa̱c ɛn tämɛ mɛ lɛp waŋ mɔ dee tuɔɔk bɛ waŋdɛ bɛ lɛp ram mi run cu kɛth ni jɛ kiɛ cu lam ni jɛ ɛ bi kɔr yɔr duun. Ɛnɔnɔ. Ca kɔn cua rɛy kɛn mɛ kɛ baŋ alɔŋ ci Yecu mëëdan cɛ gua̱n pal. Cɛ mual kɛ yiath piny. Cɛ wee tɛth lɔcdä gua̱di̱n luɔc ji̱ te luac kä mɛ luɔc ji̱ te luac kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ci te ti̱i̱ ɛ riet ku te ti̱i̱ ɛ la riet te ti̱i̱. Cikɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kä nɛy ti pɛl pɛl kä cikɛ ben kam ruɔr nɛy ti car ɣɔw kɛ nɛy ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n. Ɛnɔ. Nɛmɔ, tɛth lɔcdä kɛ ji̱ kɛ jɛ. Ala ɣöö nɛmɔ cuɛ gua̱n cuɛ lar tɛth lɔc kɛ jɛ ɛlɔ. Bok ɛn dɔ̱diɛn. Banɛ jɛ guic. Kä Lät Jaam ciök 7, kä bɛth 54. Ala Lät Jaam ciök 7, canɛ jɛ mɛn guic. Tëëk mi ci tuɔɔk kä Thiben. Kä bɛ jɛn 54 wä kä 60. Ɛ jɛn inɛ. Kä mëë cikɛ riet ɛ ti liŋ. Cuɛ lo̱ckiɛn waŋ kä cukɛ lɛckiɛn kac, kɛ kui̱ Thiben. Kä cu Thiben thia̱a̱ŋ kɛ yieen gua̱a̱r rɔ. Cuɛ nhial guic, kä cuɛ buay Kuɔth nɛn. Kä te ya̱ cua cuŋä, kiɛ Yecu tëë cuŋä kui̱ cuëëc Kuɔth. Kä cuɛ wee, nɛn jɛ. Ɛn nɛɛnɛ nhial a cɛ rɔ lɛp. Kä ti Garan, cuŋä kui̱ cuëëc Kuɔth. Kä cukɛ ji̱thkiɛn kum, kä wakä kɛ jɔw mi di̱i̱t. Kä cukɛ kɛn diaal a ban, ni kä kɛɛl. Kä cukɛ jɛ yuac raar wi̱c, kä cukɛ jɛ bök. Kä cu neen, bieynikiɛn la̱th, nhiam ŋuɛ̈tdä mi cɔal i̱ Thɔɔl. Kä min, bök kɛn Thiben, cuɛ pal i̱, Kuäär ni Yacua, kiɛ Yecu, kɛnɛ yiëëdä. Kä cuɛ rɔ ka̱m mua̱a̱l, kä cuɛ wakä jɔw mi di̱i̱t i̱, Kuäär cu duer ɛmɛ, kueŋ wi̱i̱diɛn. Kä mëë cɛ mɛmɛ lar, cuɛ li̱w. Kä Thɔɔl nhɔkɛ lia̱a̱dɛ. Ɛnɔnɔ. Ala ɣöö, mɛn ci kɔn jek wanɛ mɛn tämɛ la mɛn ci kɔn jek. Ci kɔn jek ɛn ɣöö ram kɛl mi ca näŋ jɛ. Ni ɛn tɛn thil ram mi Christian mi ci kɔn ku mal pɛy mi nɛn ciɛ kɛn kɔn Nuäärä tɛ. Thil ram mi ci kɔn mi nɛn tämɛ ŋak ca näk kɛ kui̱ ŋäthädɛ mi la Nuäär mi kɔn mal a jek tɛ. Ala thil mi ci kɔn experience ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kɛ ɣöö la Christian i̱ la kɛn cu ji̱ diɛ dee raan cu mi kɛ ɣöö dee raan näk, but cɛ tuɔɔk mëëdan kä Jerusalem. A kɔr kä mëë ca Yecu ca naŋ nhiam. Thiben ɛ ram kɛl kä nɛy da̱ŋ bärɔw tëë ca kuany. Ɛnɔnɔ, tëë ca kuany kɛ kɔr kä mëë ci ji̱ Greek, mëë cikɛ göny ɣöö mɛn kɔn tämɛ ca kɛ moc kɛ mi̱th, ɛ gɔaa. Gua̱a̱th mi̱th kɛ ɣöö ci naath cikɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ, nɛy tëë ca rɔ̱diɛn riɛt kɔk kua̱r cikɛ dak ɛmɛn mi̱th. Ɛnɔnɔ. So ca cu wee ba nɛ bärɔw ba kɛ kuany, ci jaak da̱ŋ 12. Ci kɛn wee kɔn ci nɛ bi ro̱ŋ kɛ ɣöö bi nɛ ruac Kuɔth bi nɛ wä lat. Ikɛ bi nɛ wee ɛ kɛn kɔn dee kuan rɔ. Ɛn tämɛ ba buɔɔt dɔ̱diɛn ba kuany, cua buɔɔt mi tekɛ nɛy da̱ŋ bärɔw, cua kuany. Ram kɛl ɛ Thiben, Thiben ɛmɛ, cuɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ, cuɛ yiëë gua̱nan cuɛ te kɛɛl kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Nɔnɔ. So, mëë cu ben jɔɔc, ɛ ɣöö cu bo̱ŋ ni Thiben cuɛ ben tuɔɔk. Mɛ ku naath lɔ bar kɛ jɛ mɔ, ɛ ku jaak lɔ bar kɛnɛ ji̱ ŋäthä diaal in kɔ̱kiɛn mëë wä kɛn kä Samaria, tha̱a̱ŋkiɛn wä rɛɛn ni kä Syria ɔ. Gua̱th ëëdan ëë bɛ Puɔl kɛ kulɛ wä guɔ̱ɔ̱r. Ɛn Thɔɔl mëë bo̱k ɛ Thiben, ɛ jɛ ram mɛ mɔ liŋ kɔn mɛ ca bi̱i̱ni ca kɛ la nhiam. Ɛnɔnɔ, mëë nhɔk lia̱a̱ Thiben. Ɛnɔnɔ, ɛ nhɔk ɣöö nak ɛ Thiben tëë thi̱n. Ɛnɔnɔ, jɛ ram mëë ca bi̱i̱ni lath, nhiamdɛ. Ɛnɔnɔ. So Thiben mëë ca naŋ, ruac yee cɛ lat. Ɛnɔnɔ. Ɛ wa jɛn cɛ riet ŋuan cɛ kɛ lat. Ɛnɔnɔ. Ala ɣöö nyuthɛ naath, nyuthɛ jɛ thuɔ̱k Mɛthia kɛɛliw. Kɛ kɔrɛ, ɛ wa mëë cɛ nhial mëë cɛ jɛ liɛc ɛ wa cuɛ Kuoth cuɛ nɛn. Kä cuɛ Mɛthia cuɛ nɛn, nyuurɛ cuɛ gua̱n. Cuɛ kulɛ la̱r na mɛn cɛ nɛn. Cɛ na jiök ɛn tämɛ. Nɛɛnɛ nhial cɛ rɔ lɛp. Kä ɣän nɛɛnɛ Mɛthia cuɛ Kuɔth. Cu na kum ni ji̱thkiɛn. Latdä mi jiääk. Ɛnɔ. Cu na kum ni ji̱thkiɛn cua ban ni kä kɛɛl. Cua kɛp, yɔc kɛ jɛ raar jɛ wec, cua bök. Mëë bök kɛ jɛ, cuɛ wak kɛ jɔw mi di̱i̱t. Cɛ wee kuäär ni Yacua kiɛ Yecu kɛnɛ yiëëdä. Mëë dɔ̱diɛn mëë cɛ pɛn kɛ mua̱a̱lkɛ. Kɛ ɣöö bok kɛ cuŋɛ mëë cɛ pɛn kɛ mua̱a̱lkɛ cɛ wee kuäär cu duer ɛmɛ cu kuɛn wi̱diɛn. Imagine. Ram mi wä ni jɛn kä ɣöö li̱wɛ. Ɛn nɛmɛ kɔn thil ram mi ca kulɛ ni bok ni jɛ kualɛ la ni in köl gɔ̱rä dan ɛmɛ. Ɛ jɛn kualɛ lat jɔ̱ɔ̱r ɔn tämɛ mɛ ku kɔn a la lam. Ɛ kɛn an ɣöö kɛ ɣöö bi kɛn ba yi kulɛ bok ala ɣöö ba bok mi puɔ̱ny. Ɛnɔ ɛ kualɛ la ni in ɛmɛ jɔ̱ɔ̱r nɛmɛ ca waŋni kä ti ŋuan mi wi̱i̱ kä history Bible. Ca waŋni kä ti ŋuan bat ɣöö duŋ Kuɔth ɛ Kuoth ɛ jɛn ɛ dulɛ bɛ yiëk ti thi̱n. Ca ɣɔn kɛ dup ti ŋuan ɛ ɣöö ba waŋ. Ɛnɔ Stephen muc bok ni jɛ lɛ ɣöö wän yɛn kɛ ɣöö bɛ li̱w ɛn tämɛ ci ɣöö cu li̱w ni bat riet ɛ cɛ lar cɛ ɣöö kuäär. Pɛlɛ kɛ kɛ cu duer mɛ cu kuɛn wi̱i̱diɛn. Mi gɔaa kɛ ji̱ mi liɛŋ rɔɔdɛ bi share. Just mɛn lät kɔn ɛ ɣöö go̱r kɔn ɣöö bi gospel bɛ cop. Kä bi do̱ran mɛn ca lar nɛy di bar bar. Bikɛ tekɛ naar ɛ kuäär gua̱nan. Ɛnɔnɔ. Bok ɛ dɔ̱diɛn ɛ Luk, ciökɛ 22, kä bɛth 34. Luk ciökɛ 23, bɛth 34. Ɛ jɛn ni, cu Yecu wee, gua̱di̱n, pälɛ kɛ ikä. Kɛ ɣöö kui̱ kɛn mɛ lät kɛn. Ala nɛmɛ, ɛ pal mi ci pal kɛ Yecu mëë tëë wi̱i̱ jiath. Mëë tëë wi̱i̱ jiath mëë ci ku ben ɛ lia̱a̱dɛ ɣöö bɛ li̱w. Tëë pal mi ci pal kɛ jɛ. Malɛ mɛn koolɛ nyuɔ̱th kɔn rɛ mɛn ɣöö mi dee kɔn lam ni na. Ci kɔn guurɛ Yecu ëëdan. Ram mi guurɛ Yecu ëëdan cɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö derɛ ram derɛ lam. Ram ku kua ram mi kui̱c Kuoth kiɛ kua ram mi ŋäc Kuoth mi ci lɛ wä pɛpɛl kɛ ta̱a̱ mi dɔ̱diɛn. Thilɛ kɔn gua̱a̱th kɛ ɣöö banɛ jɛ lam. Ci kɔn Stephen ci kɔn nɛn tämɛ. Mëë li̱wɛ. Cuɛ pal Kuoth ɣöö cu duer ɛmɛ cu kuɛn wi̱i̱diɛn. Jɛn ɛn da̱ŋ Mɛthia mëë lɛl ɛmɔn wi̱i̱ jiath. Cɛ wee gua̱di̱n. Pälɛ kɛ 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 kɛn kui̱c kɛn mɛ lät kɛn. Nɛmɛ ɛ kɛl, mi ci jɔɔc. Ɛnɔ, mi ro̱ŋ kä kɔn, mi banɛ ŋi̱c ni ro̱dan. Te ti la go̱o̱r kɔn ni dup ti banɛ ŋi̱c ro̱dan, kiɛ ti banɛ ŋi̱c ro̱ one by one ɣöö, ŋak, luɔtdɛ ɛŋu. Ɛnɔ. Kä Lät Jaakni ciökä 14, kä bɛ 22. Kuäär Kuɔth ta̱a̱ŋ dee kɔn ji̱ kɛ. Mi banɛ ji̱ kɛ ɣöö mi ca dunan nyuaat kɛn yɛ mi la buɔ̱t nyuaat kɛ bi kɔn kac nhial. Banɛ jɛ mɛn guic ta̱a̱ŋ bi kɔn ji̱ kuäär gua̱nan, la kuäär gua̱nan mɛ banɛ ji̱ kɛ di. Kä Lät Jaakni, ciök 14 kä bɛth 22. Ciök 14 bɛth 22. Ɛ jɛn inɛ. Ɛ jɛn ɛn wi̱ni, cukɛ ji̱ kɔaar Yecu, bum, kä cukɛ kɛ com, kɛ ɣöö, bikɛ wä nhiam, rɛy ŋäth kä wä kɛ i̱, ciaŋ jiääk ɛn in, banɛ wä rɛy kuäärä Kuɔth kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Ala ɣöö mëë ci Puɔl kɛnɛ gaat mani tɛn kɔ̱kiɛn mëë cikɛ wä. Ala mëë cikɛ loc kä Antioch kä Syria. Cu kɛn ci ŋäth kä cu kɛn kɛ wä jek ɛ wanɛ mɔ cu kɛn kɛ com. Ci kɛn kɛ com ci kɛn ɛ bum ci kɛn ɛ jiök ɛ bämä. Ala mɛn banɛ jek cieŋ kuäärä Kuɔth bi beni. Canɛ jɛ bi jek kɛ ɣöö mi ca kɔn ɛ nyuaar kɛ bi kɔn yɛ kɔr kac nhial. Ala ciaŋ jiääk ɛ jɛn banɛ jek kuäärä Kuɔth mi mɛ bi beni. Ɛnɔnɔ. Ɛn tämɛ nɛmɛ nyuthi jɛ kɔn exactly ɛn ɣöö who we are. Ɛn kɛ ŋa̱a̱ni kɛn dee guur kɔn kɛ tɔ̱ kɛ ŋu la la̱t yɛn ɔ. Ɛnɔnɔ. Mi wanɛ rɔ bi moc kɛ dunan bi kɔn lo̱ŋ ni ɣöö ca mɛ ca nyɔt. Kä bɛ kulɛ tet mi wa wä nyɔn ni puɔ̱ny do̱run. The question. Mi wa wä nyɔn ni puɔ̱ny do̱run mɛ ku lo̱ŋ ɣöö kua nɛmɛ nyɔt ɛn tämɛ. Mi wa wä nyɔn ni puɔ̱ny do̱run bɛ kulɛ tet. Ɛnɔnɔ. Di cu com ni kɔ di ri jay ɛn ɛmɛ. Bok ɛn dɔ̱diɛn ɛn dee kɔn kuɛn. Dee kɔn bok dee kɔn jek, kä Thessalonica. Thessalonica rɛwdɛ, cio̱kä 1 bɛth 5 ɛ wänä kä 9. Thessalonica rɛwdɛ. Thessalonica rɛwdɛ, cio̱kä 1 bɛth 5. Bɛth 5 ɛ wänä kä 9. Ɛ jɛn ni. Ɛ jɛn ɛmɛ mɛ ɛ nyuuth kɛ kui̱ cuŋä luɔ̱k Kuɔth ɛn ɣöö bɛ jakä ro̱ŋ kɛ ciaaŋ kuäärädɛ min cu yɛn kɛ kui̱dɛ bä. Kɛ ɣöö ɛ puc ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä Kuoth ɛn ɣöö bɛ nɛy tin muɔc kɛ yɛ kɛ riɛk cuɔ̱ɔ̱ŋ riɛk. Kä bɛ yɛ moc lɔ̱ŋ yɛn nɛy tin tekɛ riɛk amäni kɔn bä bɛ kɛ moc lɔ̱ŋ. Mi wä Kuäär ni Yecu wä jɔɔc nhial kɛɛl kɛnɛ ja̱a̱kɛ tin bum rɛy mac mi bo̱l, kɛ ɣöö bɛ nɛy ti lo̱kɛ Kuoth kɛnɛ nɛy tin ca thuk ti gɔw kɛ kui̱ Kua̱ran ni Yecu luth duec. Kɛn bikɛ duec däkä mi do̱r a rut, ba kä tuɔk raar nhiam Kua̱r kɛnɛ gɔɔy bumädɛ. Diɛw jɛ ci kɔn liŋ. Kä nɛmɛ moc nyuɔth kɛ ni kɔn ɣöpdan ala tɛth lɔaac in bi kɔn jek kɛ guäth bi ni mi cäŋ ruut kɔn ti ti tämɛ ruut kɔn kɛ. Ca kɔn nyuɔth duɔ̱ɔ̱r inɔn. Ala nɛy tin kɔn in ca thuk ti ti ca kɛ luth tin jakä ti ti köökɛ ti pal pual la raan in köl gɔ̱r kä nɛmɛ. Kiɛ ɛn Baibol. Inɔn. Ɛn la̱tdiɛn ɛmɛ ba cuɔl kä ciɛ ji̱n inɔn. Ko̱n tämɛ tëëkɛ mi lɛ kɔn a liŋ la kɔn jiök kɛ bi gua̱a̱th bɛ ben. Inɔn. Gua̱a̱th bɛ ben mi bɛ Kuoth bɛ waŋ lɔaacdɛ bɛ wuɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ji̱n ciɛ ji̱n wac ala waŋ lɔaac Kuɔth ciɛ ji̱n wuɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ Kuoth puɔ̱nydɛ bɛ duundɛ bɛ wuɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn la min bi la̱t ɛn tämɛ. Lät ni wuɔni inɔn. Ce̱tkɛ Nɔwa. Ce̱tkɛ Lɔt. La min bi la̱t. Ce̱tkɛ Jona. Mëë ci ji̱n Ninibɛ ci kɛ ɣä la lɛr ɛnɔnɔ. Ji̱n bia lɛr ni jɛ raan ala wun mi cɔal i̱ Kɛn mëë näk ɛ däman i̱ Ɛbɛl rɛy kakä. Kä Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 4 la kɔn a kuɛn. Ala Kɛn mëë bɛ lɔcdɛ kulɛ wä waŋ ɛ jɛ. Ɛ jɛn mi ce̱tkɛ mɛn ci Thibɛn ɛ la̱t. Mɛn bɛ lɔc naath kulɛ waŋ. Ala Kɛn kɛnɛ Ɛbɛl. Ɛbɛl ca jiök i̱ wan rɛy ka̱a̱nä, cu kɛn wä rɛy ka̱a̱nä. Cɛ det kɛ naŋ ko̱ yieen det ci gɛr mɛ cɛ pur naŋ wä pur. Kiɛ thok rɛy nikɛ. Inɔ. Mëë pur gɛr mɛ, ci gɛr mɛ ci det kɛ cikɛ ben, ala wä la̱kɛn, inɔ. Ɛn cikɛ riet kɛ jɛn gua̱a̱ pur gɛr mɛ jɛ, inɔ. Ci gɛr mɛ cu jiök i̱ ɛŋu dee kamdan. Ɛŋu dee kamdan ɣän kɔn ji̱ mɛ no̱o̱ŋ nyin ku bi kɛn nyin kä bi lɛl. So ci kɛ riet ci kɛn yu gua̱c wanɛ mɔ. Cɛ gat mɛ cu jiök kɛn tämɛ. Ɛn tɛ Ɛbɛl ɛ ɛn mi nak ji̱ tɛ ɛ nak ji̱ tɛ ji̱n ɛ ŋa̱t dee ji̱ thiec. Ɛnɔ. Cɛ wä Kuoth jathin. Kuoth ɛ guic kɔn ɛnɔ. La cul ram mi ci raan lät kä mi jiääk ɛ jɛn la cul duɔ̱ɔ̱r ɛnɔ. Ruacni tɔ̱ mëë cɛ kɛ kuäk nhiam däman. Ɛnɔ. Ɛ jɛn waŋ, ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ kuɛ däman kuɛ lɔcdɛ lɛl ɛ waŋ thi̱n. Alo kɔn min go̱rɛ kä kɔn. Ɛ ɣöö canɛ judgment, canɛ kuäk nhiam nath ɛn ɣöö ba yɛ, ala ji̱n, ba yɛ judge inɛ, ba yɛ judge inɛ, ba yɛ judge inɛ. Inɔ, mi ki̱n inɛ mɛ ki̱n iŋɛ. Simple, inɔ. Ɛn jɛn ɛ go̱rɛ kä kɔn. Ala luɔtdan, ci kɔn rɔ bä lam, kä ci kɔn nɛy kɔ̱kiɛn, ci kɔn kɛ bä lam. Inɔ. Waŋ luaac ɛmɔ canɛ pal guanan kɛ gua̱a̱th guanan jɔɔc kɛ jɛ. Ya. Bi nɛy dee tɔ̱ ba mi pɛr kɛ mëë ci kɛn ɛ lät kä kɔn ba jɛ cu rut ɛ kɛn. But thilɛ kɔn gua̱a̱th kɛ dee kɔn lat ɛmɔ dee kɔn lat ɛ bi kɔn ɛ ka̱m. Mi lo̱n ɣöö mi nhɔk kɔn ɛ, banɛ jɛ päl, canɛ jɛ päl ɛ ɣöö banɛ nɛy kɔ̱kiɛn banɛ kɛ lam. A pal kɔn kɛ kui̱diɛn. Bi pal kɛ kui̱dä bä pal kɛ kui̱du, mɛn radidiɛn mɔ, ram mi guic mɔ, mɛ diaal gua̱n tɛɛr mɛ ku gospel kiɛ ruacni kuäärä Kuɔth kuäkɛ gak ɔ. Ji̱n puɔ̱nydu, manɛ ni jɛ rɛy pal du. Inɔnɔ. Thiec ɛmɛ ca thiec kɛ kɔr run di ci wä kɛ ruɔ̱n 1972. Ruɔ̱n ci duɔth jɔk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö mi tëëkɛ ram mi nhɔakɛ ɛlɔ̱ŋ kä family da kä cɛ dee rɛy ŋäth kɛn ɛmɛ. Ɛnɔnɔ. Warɛga mɔ ca gɔ̱r elder kä Jerusalem. Ɛnɔnɔ. Mi tëë ram mi nhɔakɛ ɛlɔ̱ŋ, kä cɛ thuk kuäärä Kuɔth ɛ ti cɛ kɛ ŋäth. Kä go̱o̱r ɣöö derɛ ben rɛy kä mɛ, derɛ ben i̱di. Warɛga gɛ cua loc ni ɛ kɛ ji̱ mɛth. Mɛn ji̱ mɛth a lar ɛn ɣöö pal ŋäth kɛ bumɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Bumɛ ɛlɔ̱ŋ, ala pal ŋäth kɛ bumɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ derɛ ram mi tekɛ juey, ɛ derɛ puɔ̱nydɛ, ɛ derɛ jakä gɔaa. Cirɛ kɛ juey, ɛnɔnɔ. Tekɛ naan ɛn te wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëë thi̱n ɛn tämɛ cirɛ ciɛ tekɛn kɛ juey. Lakin ɛn ɣöö bi raan ben kɛnɛ mɛ, ji̱n puɔ̱nydu bi ma rɛy pal adu. Cua ŋun jɛ ɛn ɣöö man ni rɛy pal kädu. Ɛn gua̱th ɛ ti thi̱n ɔ, man ni rɛy pal adu. Kɛ ɣöö bɛ Kuoth, bɛ pal bɛ jɛ liŋ. Ɛ ɣöö kä kɔn rɔ dal guic alo pal kɔn guic kɔn ci dɔ̱ŋ kɛ ti ci cop ci dee cop nhiam guanan but cuk kɛn. So ti ti ɛ kɛn tin kɔn tin cä rial kä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi tëëkɛ mi ci rɔ lot ya guanan ro̱ŋ kɛ ɣöö jɛn bɛ bi tin kɔn car lot. Bɛ kɛ woc kä bɛ tin kɔn luɔt kɛ rɔ bɛ kɛ jɛ piɛth rɛydan kɛ ɣöö dee kɔn wee nhiam kɛ kɛ. Kɛ gua̱a̱th ɛ bi lɛ beni tɛ ti nyuɔth ni kɔn dupɛ nyuɔth ni kɔn dupɛ banɛ ŋi̱ny ro̱o̱dan. Göök ka̱ny ti ci mat ti nɛn kɔn tin ti mɔ ŋuɛ̈ni diaal ri̱cni kɔn ti ca rɔ̱diɛn jiac ci ca̱r tini. Ɛnɔ dup tin bia ŋi̱i̱c kɛ yɛn nɛy tin kɔn tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath ci naath cikɛn ŋi̱i̱c ɛlɔ̱ŋ kä ci kuën kɛ Baibol ɛlɔ̱ŋ. Nyuɔth ni ɛ kɔn. Ala Christian mi lam na ci ran kuɛɛr Messiah. Tëëkɛ yiëë mi tɔ̱diɛn mia jäl kɛ jɛn. Nɛmɛ kɛl kä bä ben bä kɛ guäth ɛ kɔ̱kiɛn bä kɔn nyuɔth ɣöö dup ti dee ran ŋi̱i̱c. Ram mi gua̱n kacä kiɛ mi göök mi la gua̱n kacä. Kiɛ teacher mi la rɛy teacher, kɛ teacher mi kui̱r ni dee ti gua̱c kɛ mɛn ci Yecu Kritho la. Kɛnɛ dee ka̱m kɔn. Ani bi kuäär mal bɛ ti kɛɛl kɛ yɛ, gua̱n kun diaal, bia ti rɛy ca̱ŋ lɔ̱ŋkä, mi gɔaa lɔ̱ŋ. Ɛn, thank you, thank you.